Erthygl yw hon gan Sandra Lake. Taith yr air, merched y wawr Cangen Cylch Aeron. 2 flynedd yn ôl, bu aelodau merched y wawr Cangen Cylch Aeron yn cymryd rhan yn ddathliadau air y mudiad. Yn 2019, daeth y cyfle i ni ddathlu ein hair ein hunain, gan fod hanner canrif wedi mynd heibio ers pan sefydlwyd y Cangen yn 1969 gan Mair Kitchener Davies, Luned Bowen Davies a Mary Shaw. Penderfynwyd bod angen dathliad arbennig, a chan fod y cysylltiadau rhwng Ceredigion a Llundain wedi bod ac yn parhau i fod yn gryf, trefnwyd taith tridiau yno. Daeth 100 o aelodau ynghyd ar y 90 o Hydref i ddal y bws. Roedd pawb yn llawn cyffro ac fe gadwyd taith hwylus. Ar ôl cyrraedd Llundain, doedd ddim cyfle i oedi na dadbacio hyd yn oed. Bant â ni yn syth i'r Farmers Club am de prynhawn. Canolfan ar gyfer y gymuned amaethyddol sydd wedi ei lleoli mewn adeilad ysblennydd yng nghanol y ddinas. Fe'i sefydlwyd yn 1842, ac mae'n ganolfan i fwynhau ac i gymdeithasu a thrafod materion sy'n effeithio ar ffermwyr a'r diwydiant amaethyddol. Darparwyd te arbennig ar ein cyfer a'r cyfan yn tynnu dŵr o'r dannedd. Ymlaen wedyn i gyfarfod ag aelod seneddol Ceredigion Ben Lake yn San Steffan. Roedd cael mynediad i'r adeilad fel mynd i faes awyr. Roedd y swyddogion yn hynod o amyneddgar a chyfeillgar, bod ambell aelod yn mynnu nad oedd angen iddi dynnu ei chot, gan mai cardigan oedd ganddi mewn gwirionedd. Serch hynny, mae gweld yr heddlu gyda'i gynnau pwerus, mor gyffredin yw hyn heddiw, yn dal i godi braw, ac yn gwneud i rywun sylweddoli ein bod yn byw mewn cyfnod peryglus. Diflannodd unrhyw amheuon wrth i ben ein cyfarch a'i wen siriol a gwneud i ni deimlo'n gartrefol. Daeth Tonia Antoniazi, aelod seneddol gwir, i gwrdd â ni hefyd. Tywysodd Benni o amgylch yr adeilad hanesyddol hwn, gan ddangos y rhannau mwyaf pwysig a chyflwyno llu o ffeithiau diddorol. Pwy wyddai fod y neuadd fawr bron i fil o flynyddoedd oed. Cyn mynd i Llundain, roeddem yn ymwybodol fod arwyddocâd arbennig yw'r wythnosau olaf y mis Hydref, am fod Hydref yr 11 ar 20 wedi ei ddynodi yn ddiwrnod Brexit. Ond roedd popeth yn newid mor sydyn yn y byd gwleidyddol erbyn hynny. A'r prif weinidog Boris Johnson yn awyddus i gynnal etholiad cyffredinol cyn y Nadolig. Buom yn hynod o ffodus i gael mynediad i oriel yr ymwelwyr, a chael cyfle i wrando ar y ddadl a cheisio dilyn y cynigion a'r gwelliannau amrywiol, cyn y bleidlais olaf, a'r penderfyniad i gynnal etholiad ar Ragfyr y 12. Diwrnod hanesyddol a chofiadwy yn wir. Tronnoeth, teithio trwy Lundain i ymweld â Bryn y Briallu. Dyma enw a lleoliad hudolus sy'n cyffroi'r dychymyg wrth i ni gofio bod Iolo Morgannwg wedi dod i'r fan hon i gynnal gorsedd am y tro cyntaf yn 1797. Ym mis Mehefin 2009, dadorchuddiwyd cofeb ar y safle mwyn coffau'r digwyddiad, nad oedd holl drigolion yr ardal o blaid hynny. Bu Rhian Medi yn ein tywys o gwmpas y safle, ac yn cyflwyno hanes y gŵr rhyfeddol hwn mewn ffordd mor fyw a diddorol. Mae Rhian wedi ymgartrefu yn Llundain ers rhai blynyddoedd, a bu'n flaenllaw yn yr ymgyrch i sicrhau cofeb parhaol. Mae'r garreg o waith John Meirion Morris ac Ieuan Rhys yn un urddasol,
ac mae cofeb arall gerllaw i William Blake, bardd Saesneg o'r un cyfnod. Ar ôl yr holl gerdded, doedd dim lle gwell i gael cinio na bwyty enwog o dets sydd wedi ei leoli ar gyrion Bryn y Briallu. Y diwrnod hwnnw, roedd y dyn ei hun Bryn Williams yn coginio. Y mae Bryn yn un o gygyddion mwyaf adnabyddus Prydain. Roedd y bwyd yn fendigedig a llond y lle o glebran a chwerthin. Wrth gwrs roedd rhaid cael tynnu llun gyda Bryn cyn gadael. Y noson honno, roeddem yn ymuno â Merched y Wawr Llundain yn ei cyfarfod yn Graysin Road. Cawsom groeso twym galon. Roedd Cangen Llundain yn dathlu ei ben-blwydd cyntaf, a Cangen Cylch Aeron yn dathlu'r air. Cyflwynwyd cloc i gofio'r achlysur gan Marina James, llywydd Cangen Cylch Aeron, i Sioned Rhys Jones, llywydd Cangen Llundain. Cyn ffarwelio â Llundain, buom yng Nghapel Cymraeg Canol Llundain. Mae'r adeilad yn un hynod iawn o rannu bensaernïaeth. Yno, bu'r parchedig Rob Nichols yn sôn am hanes yr addoldy a hanes crefydd yn Llundain. Gan fod y capel mor agos at Oxford Circus a Regent Street, roedd hi'n anodd osgoi temtasiwn y siope. Cafwyd cyfle i ymweld â Liberty a Selfridges, a llygad rythu ar y goleuadau a'r addurniadau nadolig chwaethus o'n cwmpas, a phrynu ambell gofrodd. Gyda hynny, rhaid oedd troi am adre, gyda phob un yn holi pa mor hir y byddai'n briodol aros, cyn cynnal taith arall yn y dyfodol. Diolch i Heilwen Davies, Sian Thomas, Dilys Jones ac Angharad Lloyd, a fi'n brysur yn trefnu a chydgysylltu. A diolch arbennig i'r gyrrwr bws a myneddgar, a dreuliodd dridiau yng nghwmni 100 o ferched y wawr parablus. Darllenwyd yr erthygl hon gan Caroline Davies, aelod o Gangen Llanybyddyr, Rhanbarth, Ceredigion.